«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Зеленый. Йәшел. Зеленый город. Йәшел ҡала. Зеленый город. Йәшел ҡала. Активисты движения «Дворы наши» опасаются, что Уфа перестает быть зеленым городом. Беҙҙең урамдар хәрәкәте әүҙемселәре Өфөнөң йәшел ҡала булыуын юғалтыуынан хәүефләнәләр. Активисты движения «Дворы наши» опасаются, что Уфа перестает быть зеленым городом. Беҙҙең урамдар хәрәкәте әүҙемселәре Өфөнөң йәшел ҡала булыуын юғалтыуынан хәүефләнәләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».